Arakan Salvation Army loiyóne Mog bagi loiyóne Mondur uttore maramari óiye de híinor babote hás goríne Mog bagir zimmadaror torfóttun fura duniyaire midiyar sáte juab diyé de, iínor kessú hóbor loiyóne. Ar hás gorí Mog bagir torfóttun Mondu, Busidong, Rasidong aró oinno oinno cóor ókkol Arkanor bútore kobza goijjé buli hoiyóne héndilla fura duniyaire kúci zahér gorér, ar ítara cúndor gorí zindigi guzaribó buli hoiyóne elan gorér de, iínor kessú hóbor loiyóne. Ar hás goríne JF or torfóttun héndilla Japanor hókumotor torfóttun héndilla Bangladecór mazé sófor goijjé íba mazé Daktor Yunus loiyóne mili de íba mazé hás goríne Rohingyare héndilla elómot de aró oinno oinno ciz ókkol modot goríballa tarár torfóttun elan goijjé de, iínor kessú hóbor loiyóne. Ar hás goríne héndilla hono hában Rohingya ókkol Bangladecór mazé teçín loiyóne héndilla Arakan Salvation Armyr fúañti sáñt diyóne Bormar bútore gorí Mog bagire maribálla buli hoiyóne kucíc goré buli hoiyóne tará midiyar mazé lekí de, iínor kessú hóbor loiyóne. Sáhadori. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Moro dorbe mugu bála asón, alhamdulillah, bála asón, bála asón, sára zoile 5 tarík, 7 mac, 2025. Moro dorbe hás goríne Arakan Salvation Army loiyóne héndilla Mog bagi loiyóne Mondur uttore héndilla 27 tarík, 28 tarík, 29 tarík, 30 tarík, 1 tarík, 2 tarík foijjonto tará ze uggúa mane tin sair din, fañs din foijjonto maramari ókkol goijjé de asé, zon ókkol solaiyé de asé. Héçe bútore Mondur uttore héndilla beca beci Mog ókkol moijjé de, iínor babote ar héndilla VDP sáte Arakan Salvation Army hátiyar ókkol sulai sulai loi féler, ar hás gorí Mog ziín moijjé beggúnore tani aní aní thalai féler, héndilla dar dai aní zargói de mari anar kala duwacére félai der. Héndilla iín VDP fura duniyai social media mazé zeto mazé dekánor fore héndilla zibá Mog bagir news héndilla Narendra news asé, ibár mazé hás gorí anar héndilla ítarar torfóttun Kaintukkare héndilla interview goijjé de, éçe Kaintukkar torfóttun hoitó saá de Mondur uttore ziín Arakan Salvation Army loiyóne hás gorí anar héndilla Mog bagi loiyóne mukabela óiye hoódde nan sorasor golti hotá, héndilla noó de hotá. Ar zodi Mondur uttore héndilla zodi maramari soler en zodi hoódde Arakan Salvation Army loiyóne ar héndilla Mog loiyóne zodi maramari soler en zodi hoódde nan añára hoi faittám, añára híinor babote juab ditam, en hoiyóne ítarar torfóttun héndilla Kaintukkar torfóttun hoódde dehá zar. Aró saá dehá ítarar torfóttun hoitó saá de Mondur uttore honó ekkán maramari no, aijjó foijjonto héndilla Arakan Salvation Army loiyóne Mog loiyóne ar honó ette maramari no. Ehón ítara kucíc goittó saá de hás gorí anar. Yar age héndilla zibá ICC Crisis Group or torfóttun héndilla Rohingya ókkolore training diyóne Bangladecóttu Arkanor mazé gólai ene lorai goríbolla buli hoiyóne tará uggúa bodnam goijjé. Yá yó de Kaintukkar torfóttun hotá híin hoitó saá de Narendra channel or mazé lekí de. Héndilla ítara aijjó lorai cúru no goré, ítara lorai goríbo de ziín héndilla refugee camp or mazé kessú Rohingya ókkol asé de híinore training ókkol diyóne ar hás gorí ene héndilla ziín Arakan Salvation Army asé, RSO asé, ARA asé, Islamic Mahaz asé, héndilla sairgúa fañssúa group iíne beggúne héndilla training diyóne ítara strong óiyene Bangladecór ékuli Arkanor bútore aiyóne héndilla Mog ókkol loi mukabela goríbolla buli tará héndilla kucíc ókkol gorér, en hoiyóne íbar torfóttun hoitó saá de dehá zar. Aró saá dehá de héndilla hoitó saá de, ehónor thaimor mazé héndilla Bangladecór hókumote zodi héndilla Rohingyar fuain ókkol zodi training diyóne ar Arkanor mazé aiyóne lorai goríbolla kucíc goillé yó, lekin Bangladecór hókumote zodi dekíle yó no deké keman gorí ene táke, en hoiyóne ítarar torfóttun héndilla Bangladecóre elzam de de héndilla yó dehá zar. Hás gorí anar Mog bagiye zodi cót cót morilé yó honó ette moijjé buli hoiyóne tarár torfóttun elan no goré, honó ette lorai no buli hoiyóne elan goré. Yar age héndilla military loiyóne mukabela goijjé, ér bútore Naga Kangare kobza goríbolla, Busidong mazé kobza goríbolla, Tana Cukuma hamla goijjé, eçé kobza goijjé de hér bútore héndilla dozen dozen Mog ókkol, cót cót Mog ókkol mori giyói. Lekin héndilla Kaintukkar torfóttun de héndilla honó hában, Thumai Lainor torfóttun elan honódin goijjé de héndilla nái. Añára Mog ókkol beci moijjé héndilla, sob somoi military ókkol beci moijjé, military ókkol hári giyói. En hoiyóne tará hóboror mazé lekí, tará sob somoi interview goillé yó héndilla hoó de héndilla yó zana zar. Moro dora bái, añára saá de hás gorí ene ehónor thaimor mazé Arkanor bútore héndilla Mog bagir torfóttun ehón democracy hísabe gorí anar héndilla fura duniyaire elan gorér de. Ziín Mog bagiye town ókkolore kobza goijjé buli hoiyóne héndilla tará mukabelar sáte héndilla ítarar Mog ókkole héndilla beci zobordos gorí ene mukabela gorónor duara, mehénnot gorónor duara héndilla beca beci Arkanor mazé town ókkol hítara kobza gorí faijjé buli hoiyóne héndilla Mog bagir torfóttun elan gorér de dehá zar. Aró saá de tarár torfóttun hoitó saá de eçé no musolman nái, no kola ókkolor zaga no, iín óilde beggín Rekai ókkolor, Mog ókkolor zaga buli hoiyóne héndilla Mog bagir torfóttun kúci zahér gorér. Ze Mondu, Busidong, Rasidong aró oinno oinno cóor ókkol asé de híinoré to bad de, Mondu de Busidong, Rasidongor mazé e tinnán cóor iín mane ki hítara sóiyi salamotor sáte azad gorí faijjé buli hoine tarar torfóttu elan gorér. Hakikote zodi saiyé de óile Mog bagi honó decóre azad ó gorí faitto de no, Mog bagi honó military loi lorai gorí honó naingi ó faitto de no, Mog bagi honó honótte héndilla lorair mazé ziti ó faitto de no. Mondu Muru ne ar Asidong, Busidong, ar hás gorí Arkan hóde district ennánor mazé hás gorí enor Mog accíl de héndilla cótottú 99 percent foijjonto Musolman, 1 percent bábe Mog accíl de. 1 percent Mog iín keéngorí enor Arkanor mazé goli enor lorai gorí enor Arkanor kobza goijjé buli hoódde enán bicí nainsafi hotá, noóile bicí sorasori golti hotá. Kiyólla hoilé ítara zeddún manúic ókkolóre maron asé, military sáñt diyanar, foila first kemma genocide goijjé de, héndilla Mog loi ene Moge genocide goijjé de. Last ottór mazé government or átor mazé military re basai diyé de. Ítara zeddún añára maa boin ókkolóre rape goijjé, beggín Mog bagittú goijjé de. Ítara zeddún añára maa boin ókkolóre gura gura fuain ókkol loi loi ene suri loi ene kotol goijjé, ar maa boin ókkolóre zena goijjé, ín beggín Mog bagi goijjé de. Zendilla gura, héndilla juan juan fuain ókkol, aró Rohingya bái enor nojuan fuain ókkol dóri dóri loi zai enar kidnap gorí mari félaiye, ar hátiyar dórai diye hoi enar héndilla falana dosana sáñt asé buli enar military loi sáñt asé buli enar guli mari mari suri mari mari maijjé de, ín beggín Mog bagi maijjé de. Aró Rohingya héndilla murubbi ókkolóre dóri dóri, saidar ókkol dóri dóri loi zai ene héndilla ziyólor mazé loi zai ene bon gorí diyé de, hone goijjé de, Mog bagi goijjé de. Ar aró Rohingyar héndilla bura bura manúic ókkolóre gulir funa funa baijje baijje mari félaiye de, ín óilde hone goijjé de, beggín Mog bagi goijjé de. Ar Rohingya zin moloi ókkol asé, héndilla mastor ókkol asé, tarare dóri loi zai ene guli mari mari ene sáza di di enar zil haçi félaiye, nok añri félaiye de, héndilla gorí tokolif di di maijjé de, beggín Mog bagi goijjé de Arkanor bútore. Edún tokolif diyanar, ar zeddún mastor ókkol asé, héndilla mastor ínoré loi zai loi zai ene karun lagai di damage shot gorí ene kessú kessú mari félaiye, ar kessú kessú aijjó ziyólor mazé bon gorí raikké, ín beggín goijjé de zulum Mog bagi goijjé de. Mog bagi edíkin zulum gorí baade, zedún Mog bagi military loi ene tara hédun ham no goré, hédun Rohingya koumore ki goijjé, zulum gorí baade Arkanore tara kobza goijjé buli hone tara nam dedde. Ehón ek time ot do ze Rohingyar hás gorí ene héndilla town ókkolor mazé Mondu, Busidong, Rasidong ar oinno oinno town ókkolor mazé asé de héçe bútore zedún Rohingya ókkol asé, ehón ek time or mazé zin maa boin ókkole héndilla bodola, maa boin ókkole zedún modot ókkol goré ar Rohingya ókkole modot ókkol goré, beggín hone Rohingyar torfóttu goré de. Kiyólla hoilé ehón Mog bagir mazé golai ede Rohingyare, Rohingyare golai ene muúntu hátiyar dóri lorai goré de Mog bagiye Rohingya ókkolore. Bad baki arekkán óilde héndilla Rohingya ókkolore dóri dóri loi zai tedé ókkol der, ar Rohingya ókkol górottu nelai diyanar héndilla Mog ókkolore gór ókkol dedde, ín beggín Mog bagiye óde Rohingya ókkolore nelai diyanar, Rohingyar zaga zobinottún nelai diyanar Mog ókkolore ene zaga der, hás gorí Mog ín óilde oinno oinno decóttu aiyéne ki, ítara ki dedde, zaga ókkol dedde, tóde Rohingya ókkolore modot goijjé bani. Bad baki arekkán óilde héndilla Rohingya ókkolore zedún hána fina soil ogaire diya fore héndilla aiyéne górottún soil ókkol loi zai enar héndilla totor harir ókkol loi zai enar Mog ókkole soler de, ín beggín ódde Rohingya modot goijjé de. Ar fottí gór gór héndilla baijét ókkol bani diyé de héndilla 1 lak, 2 lak, 3 lak, 4 lak dóri tiañ ókkol dheng mare de, hín beggín tiañ foicá de de hone Rohingya diyé na tarare modot goijjé, tara soli farban, tara hái farban, loi farban. Mog ókkole zulum gorí enar tara ki gorér de, Rohingya ókkolor modot goijjé de, Rohingya ókkole tarare modot goijjé de. Bad baki héndilla hona hobar Rohingya ókkolor zeto dhoilla sis ókkol asé, eto dhoilla sis, héndilla sis bis ókkol loi zai loi zai ene Mog ókkole soler de, ar goru óite, sóol óite, ar dhoilla bodhoilla zedún hána sis ókkol asé, beggún loi zai ene héne Mog, héndilla Mog ókkole soler de, ín beggín óde Rohingya doulot ókkol, Rohingya sóy sompotti ókkol loi zai ene Mog ókkole hál lor, ín beggín óde Rohingya modot goijjé de. Hakikote saádde óile Arkanor bútore tara Mog ókkole dec kobza goijjé de, no sorasor golti hotá, sorasor nainsafi hotá. Ehón gorónor bútore ze Rohingya koum ókkol asé, town ókkolor mazé héndilla Mondu, Busidong, Rasidong, aró oinno oinno town ókkolor mazé ze Rohingya ókkol asé, fottí ekkán Rohingya ókkolor modot gorónor duara Mog bagiye decóre ki gorí faijjé de, kobza gorí faijjé de. Kintu ehónor thaimor mazé Mog bagiye hoóte hoóite saádde, ítara Mog ókkole mehénnot gorónor duara, héndilla mani ki Mog ókkole ape gorónor duara mani ki decóre ítara azad gorí faijjé buli héndilla Mogor torfóttun elan gorédde héndilla yó dahá zar. Baradar bái, añára hás gorí añára musolmanor hotá hoitó sailé, kintu añárare ehónor thaimor mazé zulum gorédde ódde oinno oinno dec ókkolottún héndilla Mog ókkolore aní aní añárar zaga zobin loi féler, añárar gór bari ókkol loi féler, añárar duandari ókkol di féler, ar main town zin musolman fara ókkol, cánti amolor sáte táikke de héndilla fara ókkolor mazé manúic ókkolore tuli di anar, bilor mazé háli tambu bani anar, rakí anar, Mog ókkolore aní anar, héndilla hona hoban Indiattún, Nepalottún, ar hona hoban héndilla Bangladecor Bandarbonottún, ar Thailandottún foijjonto héndilla Mog ókkolore loi zai loi zai anar, zaga zobin ókkol héndilla Mogor zimmadar. Toi Min Aung Hlaingor torfóttu torfóttu de Kaintukkar torfóttu héndilla tará nezam ókkol bani anar Ruáinga zaga zobin ókkol héndilla Mog ókkolore di félar buli hoiyóne héndilla Ruáingar torfóttu gorónor bútottu héndilla beci sinta de perecani zahér gorér. Aró sáñte háte ítara zulum ókkol aijjó foijjonto héndilla bon gorédde héndilla nái buli hoiyóne Ruáingar torfóttu héndilla hoódde dahá zar. Aró sáñte háte ehónor thaimor mazé ziín ze zulum ín gorér, zulum ín gorár mazé aró zodi muúntu zodi héndilla fañs só mac zulum goijjé zodi hoódde Arkanor mazé héndilla Ruáinga nái buli hoiyóne name nicana duniyaittú añsi zaibo, miti zaibo ói, en hoiyóne Ruáingaye héndilla sinta de perecani zahér gorédde héndilla dahá zar. Ar Mog bagiye ódor biyot ehón Arkanor bútore ki goré zulum ókkol gorédde héndilla dahá zar. Baradar báin, aró sáñte háte hás gorí ene Japanor mazé héndilla Japanor hókumotor torfóttun héndilla uggwá tim banai de, ér bútore JF or torfóttun hás gorí enar Bangladecor mazé zibá sófor goijjé de asé, ítara tim ibá, Bangladecor zibá Doktor Yunus asé, héndilla Prime Minister ibár loi ene hás gorí enar tará héndilla miting or sáte mulakat óiye de thaim ibá mazé hás gorí enar Bangladecor mazé héndilla youth ókkolore modot goríballa, ar student fuain ókkolore modot goríballa, ar hás gorí Ruáinga ókkolor héndilla fuain ókkol asé, ítara elóm ókkol fori faribálla, ar Ruáingar kéla ula, kéla de héndilla sis bis ókkol kélai fare de héndilla Bangladec loi ene mili ene Japanor hókumotor torfóttun héndilla JF or torfóttun elan goijjé de, tarare modot gorí zaibo buli héne tarar torfóttu elan goijjé héndilla dahá zar. Ar hás gorí Bangladecor refugee camp ot héndilla Baisan Sorór mazé zeddúr Ruáinga ókkol háite loite duk fadde asé, héndilla 12 lak, 16 lak foijjonto, 13 lak foijjonto ehón Ruáinga ókkole Bangladecot aiyéner héndilla, aiyéner sáhara óiye de, héçe bútore Bangladecor Doktor Yunus, Bangladecor government e héndilla sáhara diyé de nanar babote héndilla Japanor hókumotor torfóttun beci kúci zahér goijjé. Ar hás gorí ene hítare joldi ttu joldi Arkanor mazé wafes zai faribálla tará ham ókkol gorí zaibo. Ehónor thaimor mazé héndilla Ruáingalla buli hoónar no International Day, no UN, UNICEF, hono haman UNHCR, ar hono haman WFP, hono ekkán dece kucíc no gorédde Arkanor mazé nizor hókkan loi, nizor right loi enar, genocide goijjé de inar hono haman bodola loi enar, Arkanor mazé wafes foóñsaibálla hono uggwá koume no báfer buli hoóne héndilla Doktor Yunusor torfóttu Japanor